Gadan, ang sarong lalaki kan pagsusuntukol ka nakapasuwayan niyang burat na lalaki sa barangay Malbongain sa Camarines Sur, banggi kaining Domingo, Pebrero 2. Pigbisto ang biktima na si alias Junjun, 21 anyos, soltero asin residente kan barangay Sampaloc, parehong Banwaan. Pigbisto man ang sospek na si alias Tope, soltero, 34 anyos, residente kan barangay 1st District, pareho man na Banwaan. Basado sa investigasyon, pauli na ang biktima kaiban sa iyang mga barkada kan mapag-initan kan sospek asin pagsusuntokon, dangan kan masuntok ang biktima sa pandok, duman ini natumba asin tuminama sa sementadong tinampo. Pigdara pa ang biktima kan sa iyang ina sa Bicol Medical Center sa Naga City. Alagad makalis ang nagkapirang oras, binawian man sana nin buhay. Bumilantak pero tumatagas na hindi ko sumunso, kaya nagkaigong hemorrhage. Sa presente, nagkukondusir pa nin masiraram na investigasyon ng PNP, ngani formal ng masangatan magkakanigong kaso ang suspetsyado. Ang mga aktividad, ang paghahanap nila lang para na-attend sa kaso. Bigla lang ako itong mag-ulit, hindi sa executive, pero yun sa reference para na-attend ang kaso. Mientras tanto, liwat na nagtaunin pagirumdom ang otoridad sa publiko na pirmeng ipagkag sa tulak ang alak asin day magpadara sa dagit ngani ding pagbasulan sa hudyan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.